Kita kambing. Mana si Bara? Oh, Bara. Ayo. Ayo. Iya. Ayo. Si Dapi yang sayang. Ambil. Lah, tadi sapi berani. Si Dapi yang sayang banget lah. Udah nurut banget. Namanya nama dia siapa sih? Siapa kemarin? Joni. Si Joni. Doni. Joni. Kata bapak lu si Boy, kata dia si Joni. Joni. Gatel dia. Gatel. Gatel makanya digigit-gigit kulitnya. Lewat mana ini kita mau ke sana? Udah lewat aja. Sana sana. Oh, sini aja, itu becek. Nih, nggak apa-apa tuh dia lagi bengong tuh. Ayo. Takut ah. Opa, nggak samper Dapi, Pal. Aku juga takut. Ya, aku banget ya. Bisa nggak? Gak bisa. Sini. Ya. Nggak ada. Ah, Joni. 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 Dia pegang gitu nggak mau. Tolong. Ntar dulu sama ayahnya Dapi. Ya, ini ya. Sini, teh. Ya. Teh, sini. Ya, ntar anu. Ya, Naya ya. Wildan ya. Di Dapi. Sholat di sini dia. Tadi lihat sapi anteng. Udah. Tinggal kambing. Ya ini kayak gini. Enggak lu, Ki. Eh Naya ribet banget Naya pakai gamis. Girang dia Bara, Bara. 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 Mana Be? Be. Yang ini gede tuh, yang gede banget. Ayo gak apa-apa naik aja. Dan itu aja. Dari sono aja kalau mau pulang ya, lewat sono ya. Kasih makan Bara. Ya aku mau lewat ya. Iya, Ada. Eh, ngapain di situ? Ara, Turun kotor, kotor. Kasih mamam kambing, Bara. Mabok, mabok. Batuk. Hidung, lu kasih hidung. Aku satu. Tiga. Pegangin kambingnya ya. Yanti, ini dia takut ya. Pegangin ya. Sapinya udah dipotong, kambing. Senadara mana? Senadara sini. Ah, nyemut itu. Itu dipegang sih. Ferdi, bagi dagingnya dong. Daging apaan? Daging Panggil gimana? Ya lalu nungguin. Balik. Ryan baru datang. Iya, perutnya duluan yang maju. Akhirnya kabur. Sini, Dek. Lagi tadi diajakin nggak mau. Nggak mau pulang, Naya pulang. Merapi. Naya pulang, pulang. Iya. Aldi Ahmad, kurban ya? Iya, ini hewan kurban. Hah? Tar dulu. Ini namanya kambing Jawa. Yang ini, Iya kambing-kambing legend banget. ini domba. Itu mau duduk. Kalau kambing Jawa gitu mah jarang gemuk ya. Iya, segitu doang. Nih. Bara, pegang Bara. Sian banget lu, besok ntar mau dipotong. Ntar mau dipotong. Makan yang banyak, makan yang banyak, makan yang banyak biar dipotong nggak mau dia kenyang. Kayak orang ya, kayak orang lagi duduk ya. Gue kira si opa juga. Waduh. Lucu, iya ini boneka bukan kambing. Lucu, dia lagi duduk. Dia lagi istirahat dulu sebelum dipotong. Nggak mau makan. Gemoy, gemoy. Gak mau dia, udah kenyang. Ini apaan sih? Eh, itunya goyang-goyangan tuh, ntar tuh. Eh, ntar rubuh, eh. Iya, rubuh. Eh, diem-diem apa kalau itu, kalau Diem-diem ntar itu apa? Loncat, loncat Dede, loncat. Udahan ini goyang-goyang, rubuh. Ini lampunya juga. Ah, mau dipotong. Eh, ini goyang-goyang nih. Mampus lu. Ntar rubuh diomelin si mamang lu. Adek lu hilang nih di sini. Ini disuruh. Ini anaknya hilang. Eh, kalau kamu hilang di situ. Dapat Ines Katerina, Kak, halo kakak Pinta. Pin. Tuh, di pin tuh. Aldi Sport. Itu bagus banget. Iya, ini mau dikurbanin. Sapinya udah, sapinya ada 4. Tahu ntar. Enggak dipaksa nggak jadi. Jangan dipaksa makan. Dek, gitu bukan kata Manggil, B, gitu. Ya, B, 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 gitu bisa nggak? B, bangun, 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 bangun. Ini belum dipotong, baru sapi dulu. Kambingnya 1, 2, 3, 4, 5, 6. B, B, B manggil aja. Bangun, Di mana? Ini di Depok. Mau duduk dia maunya berdiri. Berdiri. Jatuh. Nggak, dia ngantuk. Dia ngantuk. Ah gila lah susah. Masa harus ini itu yang celananya itu. Ini goyang tuh. Goyang. Bu takutnya. Sofi. Bu takutnya itu goyang. Masa kan kemarin MI itu dulu. MI sepele. B. Giling, giling, giling. Kaget, kaget, kaget. Pantatnya kena nggak sih? No, naik sampai situ Bara. Naik Bara. Dia loncat lagi. Bara naik Bara itu tuh. Pegang tanduknya ini nggak kotor ya, Dek? Mana? Mau kemana? Mau Itu tuh pegang yang ono tuh, tuh pegang. Bosen, bosen, bosen. Ayo, ayo, ayo. Bosen dah yuk. Kemana? Bosen dia. Wah, jong nih, jong nih, jong nih. Pulang. Jempol ini mah, jempol. Gak mau deh. Iya. Kalau sini ya nggak apa-apa ya. Nggak apa-apa, ntar juga dicium kambing. Heboh. Nyium-nyium ya. Nah, dia mah makan mulu nih. Kak itu di mana? Kak nggak kasihan, kasihan. Tapi di mana kan ibadah, say. Di Depok, ini daerah Depok. Bulunya tebel ya, tebel bulunya ini. Tuh, Untuk mau begitu. Bulunya buat apa nih ntar kalau itu? Jadi benang wol. Rosida, deket dong Lubang Buaya. Oh iya, lumayan. Lubang Buaya Jakarta Barat ya. Jakarta Barat. Timur. Jakarta Timur. Iya juga ya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ada 7. Iya. Ih, yang ini kan galak ya. Aduh, gila. Paling galak. Makan dulu yang banyak sebelum dikurbanin. Agak galak tuh, Pak. Made Sudarma dari Indonesia, Kak. Iya, Indonesia. Halo Kak Made, KRKZ Channel. Halo, halo Kakak. Iya, makan yang banyak sebelum dipotong. Iya, tanggung. Nih, emang hati sama dong enggak? Aku tahu perbedaannya apa. Soalnya apa? Domba punya tahu perbedaan hati sama. Bukan sih. Ada. Sapinya udah dipotong duluan tadi, sapi ada 4. Domba. Sapinya ada 4, kambingnya ada 7. Lama juga ya, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8. 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ya udah dulu ya guys, nanti kita sambung lagi. Makasih udah gabung, makasih udah subscribe.